Ndizama ukuthi usapho ubatlori leshikeng umtiki ebephethe intonga ntate o ne a tshwere yokuweza amasirayeli ya ho tsebisa abaIsraele thoka ya ho tsebisa abaIsraele tata dicela uba ukwazi undilinganisa mohlomong usendleleni esuka eGoshani bazalana bakokwethu uThixo ke uke wahleba umfundisi Umbutho ubani na oyabisiye kuphansi kwentaba yeHorebhe aphikane khona uze ndive bazalana amen uthi uMoses aphansi kwentaba yeHorebhe Aaron masiqale ngokuthandaza kuba mna elwami lwimi ngifutshane andizufika eGoshani ndingathandazanga Amen. amen Amen. ikalapho le nto bazalana Amen. Kayifika uThixo kule ncwadi yeExodus ngo-3 ngevesi ka-7 uthi ndehlile ndiza kunihlangula ndikuvile ukukhala ikalapho bazalana lengakhi namendeke nakugoduka athi akutsho agoqoza amasirayeli apha eGoshani aphithizela ngokuba ayayazi uba ukhona umntu ozosilanda yilendlela ke ngoku kuthethwa ngayo wenyuka nawo uMoses lamadoda kule ndlela bambegekeka amadoda esithi bengekho mangcwabana eJibhuta sawufele ntako kukule ndlela baselele bakokwethu uThixo umfuka mlomo phambi kwakho ukhona uYoshua baselele bakokwethu uhamba buqala baselele bakokwethu kukule ndlela amendeke yokugoduka ifuna ukuthi umtiki njengendoda endiyaziyo ibe ngumshumayeli ibisitsho baselele bakokwethu ibisisendleleni yokugoduka apha ke ngoku uthilo tata mshana nokubona usindiso ukinde wethi yabona lani wabonile andisuphinde isho vesi kawuhlala baselele bakokwethu ifuna ukuthi utiki thina usibonile awuzophinde usibone hayi bethuna namhlanje ushumayeli akho ukuthi uyayiphila ivangeli kaThixo kodwa ndifuna ndizothuthisela usapho njengani ndizothi kwelisapho nami kule nkundla ngesini kunjena kulo zozonke intanga izawugqitha sakubuya emangcwabeni nomfeliso uzukutyila ityali usela amahiwu uba kufuneka usela amahiwu usela ikontreki ntombasenzini uba kufuneka usela ikontreki ukhushe usenzini wakho uba zokuqala segqithile hey ndizatsho kuwe ngoku okokugqibela lokuba ndibheke ekhaya sawudibane ngaba zathi kuwe goma ntombasenzini uThixo wakho uthi Thixo nakule ngqokolo ndithembe wena amendeke yokubetha isisu sizahamba umphathula kwalisi kodwa funeka sihambe siphethe iflag yobushumayeli ukuze sisawufika ekhaya ezulwini zifuna incwadi zekungquthela ngasenta yawathi amakhava akhanga misali nilubone usindiso hayi kakusindiswa nobani amen usindiswa nje umuntu ovumayo amen hayi usindiswa novumayo ngathi ndoliphakamisa yabona usindiswa nobani usindiswa umuntu ovumayo baselana amen ngiyamvuma uKristu uyinkosi yomsindisi usindiswa lo akusindiswa nje masiyahamba bendlela uthi ndisindisiwe kodwa hayi bendigqitha nje bazalana ikhona into esisayilungisayo yomuntu ndizakubuya ndikwalapha ibuye